Siku awiri atatu apitawa taona olemekezeka bambo Timothy Pagonachi Mtambo amene ndithu ndi nduna yathu yakale yoona za mgwirizano kuno ku Malawi kapena kuti Minister of National Unity pa Chingerezi akubwera poyera ndi kumanena kuti iwowa siwokhutira ndi mmene boma la Dr. Lazarus Makaza Chakwera likuyendera. Ndiye amalawi ambiri akufunsa kuti kodi a Timothy Mtambo adali kuti nzaka zonsezi akubwera pano kumawuza mtundu wa Malawi kuti sali wokhutira, kodi pamene adali pa mpando wa minister samaona kuti dzikoli silikuyenda bwino. Ndiye pano tabweranso ndi bambo Samuel Wara amene akunena kuti kulankhula kotereku inde kukhoza mati nkobwinobwino chifukwa choti amalawi ena ndiopsa mtima ndi zimene adachita Timothy Mtambo powamenyera amalawi ufulu, koma atapatsira udindo adakhanga kuti amalawi aja awayiwala. Ndiye pano akamabwera poyera zikuoneka kuti zikutsutsula mabala ena amene amalawi, mkwiyo wa amalawi umene ali nawo. Komabe akunena kuti nkhali zizi chomwechi tisamayiwale kuti a Timothy Mtambo adali munthu mmodzi ndithu amene adayika moyo wake pachiswe kuti aliphule dziko lino la Malawi pa moto umene amalawi ambiri amadutsamo pansi pa utsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party, mtsogoleri wake nthawi imeneja ali olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye a Timothy Mtambo ngati amalawi ambiri nthawi imeneja akuti adali munthu mmodzi amene ali ndi chiyembekezo kuti boma la Malawi Congress Party komanso Tosa Alliance adzasintha zinthu ndipo Malawi adzasimba lokoma. Ndiye pano pamene zinthu zambiri sizikuyenda kuno ku Malawi, a Timothy Mtambo ngati malawi aliyense ali ndi ufulu obwera poyera ndi kudzalankhula kuti ayi ineyo ndabwerera kuti sindikufuna kukhala so part and parcel of this government, ndipo ine tsopano ndikufuna kulankhula ndikutsutsa utsogoleri wa dziko lino pansi pa Dr. Lazarus Makaza Chakwera komanso chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye ndikhale limodzi kuti timve kuti Samuel Wara akufuna kuyikapo maganizo awo mtundu wanji pa nkhani ya Timothy Mtambo kubwera poyera nkunena kuti akufuna kutsutsa boma limene iwowa ndithu adalimenyera nkhondo kuti lilowe boma kuno ku Malawi pano pa Nyasa Voice Box. Good afternoon, my comrades. Much obliged, Comrade Piana and Hakoma. I've listened to this guy, Pokani, and as usual, people would come to me and ask me, say, Pokani, why Uncle Chonchi? What are you going to say? Of course, some of these things, they don't need me to comment because Zimakanga Zupanga divert my campaign for the vice president. What I can only say is like this. The coming in of Mtambo Abwera as a Malawian. That's how I understand him. Mtambo has come to the limelight as a Malawian. He has seen the weakness of the government that entrusted him. He has seen the weakness of the leadership that entrusted him. He has seen the people he left behind, how they're suffering. And he has seen how life has changed when now he's no longer a cabinet minister under Tosa Alliance. When somebody anatandiza nawo kapena kusonga memo, nge memo uja wapyerera winakepo upika wapyerera pamakhala zoyankhula zambiri mmango diapo mwina mbali imodzi yakumene kwapya bwino kumene kwa vuta mmatai. Now for this guy Pokani, of course tonsefe ndifa ntokhumudwa ndi mmene zachitikira mmene Mtambo abwerera. Anthu ambiri akudabwa kuti why this time Mtambo is coming in. Amalawi, this is true. Koma, we can't say kuti I agree with some of the guys here, a group up. We can't totally agree or disagree that Mtambo sana pange bwino. We cannot. Yeah, that time Zoa was a good DPP. Most of us were affected. Our lives were affected, traumatized. So many things that DPP did. Kakala DPP panopa akupeza mpata mpaka kumayankhula mwina ma TV, ma radio about kubwera somboma. Chimakala is a mockery. Mwina, so that's why to Pshantima, because still more Zoa was a DPP. Pakati pa ifa Malawi is dagalipo. Sanamizania, we're still feeling the pains of DPP. Makontractor boma amapasidwa ndi anthu Lomwe Belt okauka. And most people are DPP from Lomwe Belt. Anasandwa kama millionaire or billionaire in our face, in our eyes. Tikuona utazata Lomwe Belt akulimera. Ndekuna zizowawa kwambiri. Timamangidwa enafe no milandu. Kungoemba phone wa DPP, ka chairman, ka chair lady. Wina aliyense member wa DPP. Kungoemba phone Mr. Soso Salibwino timamangidwa. Kupita kukoti sama bwela akoya.
So that time timafuna anthu ngati achina Ntambo amathamanga. Let's not forget the times that we are in that time Malawians. Amalawi tisaiwale zowawa. So zowawa tikamaiwala, that's why toka tikulephera kuona boma labwino ulimwe lingalithandize ndilitiro kapena tikulephera kupeza msogolero wabwino chifukwa timaiwala msanga. So what contribution Ntambo and his team made? Anapanga bwino kwambiri. They helped us to move us a step ahead, removing DPP from government. For example, zipani za ku Malawi zilibe ndalama zambiri. Zipani za ku Malawi zimakhala zipani zilibe njira yopezera ndalama. And fighting a government, fighting a party that is in government, DPP, it was not easy. But the little money that these people HRDC amakhala nayo to organize people to go into the streets and campaign and march against the sitting government, it was worth taking us a step ahead, removing DP from government. Kwa MCP analibe ndalama. Zipani zonse material opposition, we had no money. Komanso, we had no common strategy yomwe tikanacho sa DPP boma. So what Ntambo did, then timuyamike pa nthawi yake. The only thing that we can help Ntambo today is, let's see how best Ntambo can fit in back into the minds of the people of Malawians and bring back the lost trust to some few of us. Timthandize munthu huyu, let's replace this mistake. Why Ntambo now is being blamed? It's not Ntambo himself. It's how the leadership yachira Chakwera ndi gulu lawo mene ampangira zinthu. Even Ntambo atawa mboma amalephera mwina upanga zinthu zina because of how he was treated. To Ntambo, to me, I don't think it was an honor for Ntambo to be given a responsibility that kuti Ntambo ayambe boma, ayambe minister payeka. It wasn't easy, Malawians. Or muli wina aliyese Malawi ngati neyo aluwale mwachita bwino talawa mboma mupange minister yanu. That was a mockery to Ntambo. Of course, yamona ngati mwina he had everything that he wanted that time. He had all the pride in him, but giving him a minister, that was another punishment. He was not supposed to be given that post or that position. Kuti apange minister yake. Where is that minister today? What did that minister deliver to the people of Malawi? So as that amena kupsha mtima kwambiri ndi Ntambo. To safe tinapanga ma mistake. For instance, I'm answering Pavenia audio ya Ipiana Ntakoma. Ipiana Ntakoma knows how I used to go to the street. Ambira mazomene mapita ku street. I had everything to act against DPP. Kapena kusowesa mundu, kapena kupha mundu. Chili chose tinali nacho tikamaenda mu street. But because of the discipline that we had in us, feeling sorry of our country, because in Kanimene Yosinta Boma, pakati perepo antu, koma we had the capacity to destroy DPP while in office. Tinali nayo capacity. Chwa tinalo ukuya kwambiri. DPP bwana tingomchosa hapo msogolero wa DPP. Tikana mchosa. But because of loving the country and kuona kuti tikamba nkhondo ku Malawi kuno, zikhala bwanji. Zikolosa ukangati limeneli kuyamba nkhondo libe ni ma minerals amangodera ulimi tiyambe nkhondo. What were we going to achieve? So we had some limits. Just like Ntambo, he had his own limits as somebody, as an activist. Koma today, what we have to blame is tisabwerereso kumbuyo. Tisayambeso kumutsuzura Ntambo, kapena tokatoa kumakokana amene tinathandizira kuti boma lichokepo. Chufunika papa, let's just get the rightful people. Amene angatisogolere this struggle of removing MCP from government. That's it. Tisabiseso ya tingothandizana. Kanda DPP now also ready to help us, but not DPP coming out. Kumazanena kuti ifese mutivote never kula Malawi. It will be a very big blasphemy to our democracy. It will give a very big dent to our democracy. DPP inativuta kula. Inativuta kuopsa DPP. Amene mwina simnavutike. Taiza mwina limavatisoni wambiri. DPP spoiled this country to the core. And two, Kuboneka Chakwera with his weak mind, he has also spoiled this country to the core. So that's all those strong fighters of this democracy, also no recognition up to this day. Even the vice president is suffering. Even people from different parties, as Sogora's parties that are now Limosi Panopa.
amene ali mboma sakuonanso munthu panopa angofunanso abwerere mboma. All the promises that were made zomwe ife timapanga support tikuoneka ngati zisilu panopa where things are not moving, taking the right direction. So ena mkamati yayi awatukwana ndi akutukwana koma penanso kamatukwana, what can he do now? He's not dead, Mr. Pokani amene akuyankhula sanafe tu andi amoyo. How best can we do Malawians kuti Pokani aziwe kuti Amalawi afuna boma labwino, afuna msogolero wabwino? This is what you should be hearing from Pokani. Tipange chani Amalawi, because when we talk about chwa Malawi kuloma yankhula ngati tinatenga ndale as a part-time job. Kwa ena mnatenga ndale ngati chitongo service ngati bawo ukaruza, you don't feel hurt. Pamene nafe tinatenga ndale as an instrumental. I mean, tinatenga ndale as an instrument of making every Malawian happy by the end of the day, after campaigning and after putting somebody in office. But in Malawi is a forget. Mtambo, let him come. Koma ziwa kuti iye Mtambo, when coming out, akuziwa where he made the mistake. So even Mtambo in office, toast maziwa. He was untouchable. Mtambo behaved like a militia man. Timaona koda waunduna wao adakari zao campaigns anaweza kuboma konkuchi. Timaona he was untouchable. The way he looks today is untouchable. Na yeso ndi mena alili. But how he managed anaditandisa. Let's appreciate. And it's good, some of us historians at Satira. I'm happy, Piana, you are reminding us. Timamacha kumzuzu kutazizira. When it was cold, we were in the streets. When it was hot, we were in the street. Timabwera tear gas without knowing tomorrow. Timangalbas mawa zinzikhala bwino. Koma kwaso boma, it's not tear gas, it's not going to the street, but Achakwera with his poor administration, tamba kuvutika. Tikusowa mpaka sugar today. Tikusowa anatu akupaka graduate non shit. The 1 million jobs, I mean, Timagaudi, 1 million job, Amana tikamba mining industry. So many people will be recruited. Anatu will get jobs for the mining industry away from farming. Nothing is happening. Nothing has happened. So, Amalawi, let's stand up. Apokani Muhango alirapo inde, but should Pokani Muhango make this day subject to discussion? No. Let's find means and ways. Let's put our ideas together collectively. But let's not forget what DPP did to this country. We suffered a lot under DPP. Ame simna vutike mwina. Mwina simna kumalawi. Koma DPP inatipweteka. Osa na mizana. Northerners, Central Region people, we suffered under DPP very much. MP wa DPP amakaranga the minister or ngati commander-in-chief. Everyone in DPP was commander-in-chief. That's why Ashina Mtambo even abandoned their organizations. Could join and it was not a mistake. It was not wishful to them. But DPP inatifinya, to be honest. DPP inatifinya kwa basi. So what I'm saying here, Apokani should just know how to talk. Otherwise, it's not easy to change things. And today, in Zuguti Vuta, how to fight or how to change our government. Yomotina Ifera, Achina Chakwera Wanditi Mia, Achina Chimendo Banda, and the rest you see them boasting around here. Akulimba na wati mapoma position na convention. Instead of alimbane fundo kaya kodi bomba, tisa natuke, tisi hapo, what are we going to leave behind? Tika tukambo. Iwa utamanga kuma convention. Ukauka uchingira mumba ya amena wa kumanage wa MCP asapite asakatenge na udindo kujeni ku convention. This is what we don't want, Malawians. We don't want that. Kode sana tuke boma achakwera apa ngapo chani chomwe Malawi tingakuti. That's why some of us like me, I'm campaigning for the vice president. Timavuti yana ilimozi muntu uchi. He was booted from DPP anampanga chipa DPP. Kubwera kwa MCP. I'm repeating this now and then, Malawi, maybe you can understand. It's quite horrible when you don't understand. So Apokani, ena fema dent at DPP Dakar now. Paro pasu tangoje zeka ndikutupa miendo kapena kwa wa mutu kwa Achakwera. Chufrika paro pamala, let's join hands. That's it. Tichosepo zoipa kumala. What's chosa mu MCP moka? Even boma lo bweralo. We need a good, clean, smart government. A considerate government, a considerate governance, a considerate administration. Not people's fame.
kungochuka basi muntu kungochuka huyo ndikatakwe kunali achina ndani achina Jomo kunali makadeti opya ku DPP. Where are they today? Ziko lindiratu Malawi. Let's embrace what we want. Let's get what we want from our government that we campaign for, that we put people in the government. Akutipangira chani. So anzatu mwapshantima kwambiri, it's good. Koma enda pshantima kwambiri. Chakame tupanga campaign kunazoona. Akakauti kumalawi kuno kuli anthu oti amaziwa kufufuza. Akalanti mangaina apenda yama demonstration. Demanded with very bad weapons. And where we used to get those things, nobody knew. We are the very dangerous people. My campaign, my papanga campaign. Yeah. Apapanga ma demo, so I was having my demo, 20% jiraini. And Malawi, we are ready to do that. That could not have helped us. So they can fight. Chikala kajimo talimbana ena tamyo yao ngati mjana anafera pa ntaijai kumzuzu 2011 and ana pedwach. What have we benefited as a country? Where are the souls of those people really remembered in us, amongst us? Tinaye warako tata ana ombelo ntaija tibapanga mademo kumzuzu. And people have dated them saying Hakuba. That's why they were shot dead. We don't know, we don't want that type of history today. Then tizikalipa, koma tizikalipa tukona chisogoro. Kodi ngatu kupshantima leroli. My elections are next year, 2025. What are we going to do? And also Puzila Malamuno, they're just quiet. Ngati mina avumbidwa ndi mvula ya mchikangawa kapena mvula ya kunyika. We need people to rise up with facts. We should be crying, yes. We should be seeing the short ills of this guy. But what should we do as Malawians? That's what we need to do. For the few people that are in the forefront, seeing the real ills of this administration, tufuna tachose pokaya chakwera kaleka yapo. Achakwera kwesa kwa usokosa vuta. It's just by Achakwera, we should force Chakwera to abide by the agreement yomana panga pakali pa Chilima. Ndiwo. Kuti wara mule 2020-2025. Chilima karibu 2025 to 2030. This is what we have to force. This is the only way we can remove Chakwera from this bad governance. Meno wati pangira panopa Malawi tonsikulira. So I'm sorry, Malawi tima wala sanga kwambiri. Tavutika kwa opya. Even Amai Joyce Banda adibakiri muruzi. Anisivuta kwambiri maboma hao. They never listen to anybody. And today we're suffering together to create remote. As it is, design mass. Amalawi. Aufuna chana tamene. Let's give room to other good people. Komanso first amount is already. We like a karamboma to come bomb. Now first we can close to that person. And that leader must also understand to us. From us, as if it's a very Malawi church and pampando. Seems that Kumanago take and handle pampando. They don't even know why they're there. Why you put them into power. Vitu ya ula munaziko mecha kwa Mulungu. Ne Mulungu akuse wakone ife Mulungu atone sauti awakalepa Chakwera. Achakwera akwamba so ziwawa ukaoka. Anthu awo ku Central Region safuna kuona mitundu ina nausa asija nao ujeni muchipani mu azika kwa maganzo wao. Ai. But it's sterilized party now. And yet we're failing. When you do tribal politics, you can't go further because there's a lot of compromise in that party. Ndari zapa mtundu mma toleranda wina kalako mango background. Why when you take political party, if you take a political party as a national party kuti muli mitundu yose na siyana muma kokana koma by the end of the day you do the right thing from Chitipa to Nsanje. But with this leadership ya Chakwera ish, it's not a good one. Let's not dwell much in the past. We suffered, yes, we have the pains in us up to date. But for this government ya Chakwera mwikona banja Malawi, we need to change. Not to kufutika supira ku street yai. Chakwera must abide by that agreement. Full stop. It will save money. Panopa if tupanga campaign, anzanga me tupanga pokoso representing you people, maybe because na first were breast dimenity. To start struggle, to fight. To start struggle, to make Malawians understand. Because we don't have the resources the way other people used to have before. Didn't have resources. No one is trusting us. We are doing the right thing. Even my HRDC members, they're not trusted. Because now also, Panopa, they don't have anything. What we need, Malawians, is your support. We need to change. We have got people here who have sacrificed, but they need something by the end of the day. We no longer go to the seat.
The only thing we can do, Malawian, let's abide by the constitution. Let's force Chakwera to understand what they agreed in that agreement. That's what we need to do as Malawians, panopa. Because amtambo asiyeni, kana nkhumwa asiyeni alowe. But what we have to, we should have our common understanding. We need to remove Chakwera from this presidency. Naonsa Chakwera angotonjezera zipyera ndipo mabara akuwawa. Achakwera sana lipweteke kwambiri koma miyendo yangotupa tikulephera kuyenda ngati tindima gauti. Kusowa kopita kuti kodi analero ndadyesa chani. Sugar likampeza kuti. Zinimezi ukwerera chimanga chake chovula sinagwe bwino. Atithandiza Chakwera wa kapena zingotisekerera. Mazulu ayankhule serious. Mamawa akonena mpira wa Arsenal. Arsenal ekaluza akwiya boma osendesa bwino. We don't want such type of leaders. The only thing we can do, Malawians, let's abide by that agreement. Bas. Kainali ya boss agreement kwa watosi naona. Achakwera 2025 sama achulepo so ya. Abinga Peter Mutharika pa 2025 achulepo so ya. A Joyce Banda pa 2025 tisa achule. Tendi chuleko anthu anyuwani. Atenge kuboma. Ayendeseko. Anthu anyuwani so kwa boma. Azio tifea tukuvutikira yo. Kuta zati sandisi. Osa zati pasa ndama matumba mwatu hai. Komanso, we need their support. Tibe po gwira kuti apange support further. Let me stop here, but I'm really very sorry. Thank you.